Sosiedade sivíl konsidera kuota ba rekrutamentu ajentes PNTL foun hamosu diskriminasaun ba públiku. Públiku dúvida ho rekrutamentu ba ajentes PNTL foun tinan ne'e, tanba fó prioridade liu ba PNTL nia oan ho 20%, veteranus nia oan 20%, feto 20%, no públiku 40%. Sosiedade sivíl mós hato'o lamentasaun kona-ba situasaun ne'e, no konsidera kuota ba rekrutamentu ajentes PNTL foun ne'e hamosu diskriminasaun ba públiku. Rekrutamentu ne'e nesesáriu, nesesáriu ba Estadu. Maibé kuota ne'ebé maka fahe ba 20% ba ida-ne'e, 20% ba ida seluk, ida-ne'e ita hatudu ona diskriminasaun ba oportunidade ne'ebé ba timoroan hotu. Tuir loloos ne'e ida-ne'e labele aplika. Tanba ita hotu hatene katak Estadu ida-ne'e ne'e Estadu de direitu demokrátiku. Entaun ema hotu-hotu tenke fó prioridade be hanesan. Kuotasaun bele iha maibé la'ós nia tempu ida agora. Tanba ita hakarak PNTL instituisaun ida ne'ebé maka atu eleva ninia servisu tomak ho profisionalidade, no mós ho transparénsia no akontabilidade. Entaun ita hakarak hatuur instituisaun ida ne'ebé ke mais kredivel, atu hasa'e konfiansa komunidade maka'as liu, entaun ita tenke limita tiha, ka elimina tiha rekrutamentu ne'ebé maka halo kuotasaun sira-ne'e. Hatudu katak sei mosu lamentasoens iha futuru entre kuotas sira ne'ebé hetan kuota husi Estadu. Bainhira jornalista sira tenta konfirma preokupasaun ne'e ho portavós Komisaun Rekrutamentu, Superintendente António da Luz, maibé portavós ne'e lakohi fó komentáriu ho razaun la iha despaxu husi Ministru Interiór. João Carlos, GMN.